Junta, building better Africa. Madzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakum'mawa. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi ife a Limpopo FM timafuna kumapanga kafukufuku, tikamva zinthu timafuna tithamange tikamve kuti kodi zimene tamvazi ndizoona. Masiku amene apita ambuyomu tinabwera ndikukamba nkhani ya amaideni aja akwankando. Anthu ambiri akhala akuyankhula za amaideni akwankando. Chinatikomera ife a Limpopo FM ndikunena kuti maideni ndi munthu, nafenso timpitire konko tikakumane naye. Nde tikufuna tikupasireni zabwino zimene Limpopo FM team inapita kukakambirana nda amaideni ndikuunikirana ziwiri, ndipo tikufuna ife tikutsimikizireni kunena kuti amaideni ali okondwa ndi mkumano wathu ife a Limpopo ndi amaideni. Tiye tonse tikhale limodzi, musatisiye tonse, musatisiye tokha pa Limpopo FM. Komanso ndimafuna ndipemphe kunena kuti pali anthu ena amene akugwiritsidwa ntchito kumapanga sabotage boma la APM pofuna kuononga maunduna ena mu ntchito zina. Ife a Limpopo FM sitikusiyana, ndipo pali anthu ena akufunanso kumayipisa ndi kumaononga mayina azisogoleri ena ku DPP. Ife sitikusiyana. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa. Choyamba tufuna tithamangire kwa mkando. Kumeneko ndi kumene kuli nkhani zathuzo zazikulu. Masiku apita mbuyomu kwakhala kuchitika nkhani zokhuzana ndi amaideni kulandira malipoti pa Limpopo FM. Chinatikomera ife a Limpopo FM ndikukakumana nawo amaideni. Choncho Amalawi chimene ndikufuna ndiyankhule ndichonena kuti tiyeni anthufe tizikhala okondana. Anthufe tiyeni tizikhala okondana. Tikaona anzathu kuti mabizinesi awo akuwayendera, tiyeni tisabwere ndi nkhani zoyipa za anthuzo. Ndi zimene zachitika kuchikwawa posachedwa pompa. Taona anthu ena kumene kuja mwini wake wa shop kuphedwa chifukwa chonamiziridwa kunena kuti iyeyo akuachosa anthu maliseche mmasenga pamene zisali zabosa. Choncho tinakumana ndi amaideni. Amalawi ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti pali azikuluakulu ena akuchipani cha DPP amene akhala akumatisina khutu kunena kuti maideni tampangani kafukufuku, ndipo maideni akukangana ndi akuluakulu enanso akuchipani. Ndipo tinafikira amaideni ndikuyankhula pano ndizonena kuti amaideni tawafikira
ndipo iwo ali okondwa ndipo tithokoze chifukwa cha kutilandiranso kwawo Maiden. Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti Maiden ndi mfulu. Ndikunena chani kunena ndifuna kutanthauza chani kunena kuti Maiden ndi mfulu. Maiden ife titacheza nawo titakhala nawo pansi ndikupanga kafukufuku amene timamva kunena kuti akuthawa misonkho sakumalipira misonkho akutenga katundu ku Mozambiki ndipo mitengo yawo sikumakhala yogwirizana ndi anthu ena. Zonsezo Maiden takambirana nawo ndipo atisimikizira kunena kuti anthu nonse amene mwazungulira Luchenza, Chinakanaka, Mkando ndi madera ena amene mwazungulira kwa Mkando, mukaona Maiden musatenge ngati ndi mdani wanu. Ndipo nonse amabizinesi ang'ono mukhale omasuka ndi Maiden. Ndipo Maiden atitsimikizira kunena kuti iwowo mitengo yawo ya zinthu sikhala mitengo yosemphananso ndi amabizinesi ena, koma mitengo yawo ikhala yofanana ndi amabizinesi ena. Chifukwa ena timaona ngati kuti Maiden akuchipisa zinthu chifukwa chonena kuti iwowo akumalowesa katundu wawo popanda custom, ationesa mapepala ama custom. Ndipo ndifuna ndipemphe azikuluakulu akuchipani cha ku DPP kunena kuti Maiden atitsimikizira iwo ndi munthu amene ali wokonzeka kugwira ntchito ndi chipani cha DPP, kugwira ntchito ndi azisogoleri onse aku DPP. Ndipo akaona mtsogoleri wina aliyense ku DPP si mdani wawo, akaona mtsogoleri wina aliyense ku DPP si mdani wawo. Alipo anthu ena amene amafuna azifalisa nkhani zaboza kunena kuti Maiden amafuna kukangana kumenyana ndi azikuluakulu ena aku DPP. Maiden anenetsa kunena kuti iwo alibe lingaliro lina lililonse ndipo alibe upo wina uliwonse ndi azisogoleri a DPP. Akaona azisogoleri a DPP amaona sogolo la dziko lowala, amaona zabwino zambiri zikuchitika mu dziko la Malawi. Choncho Malawi ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti Maiden ndi munthu amene ali womasuka, ndi munthu amene atisimikizira kunena kuti nonse amene mmapanga mabizinesi kwa Mkando, amabizinesi ang'ono musaopa Maiden. Ngati muli ndi mavuto ofuna kuti muthandizike pa mabizinesi anu, apezeni Maiden. Ino amabizinesi ang'ono akuthandizeni, akuuzeni kunena kuti timapanga chonchi. Kuyambira lero Maiden asakhale mdani wa munthu wina aliyense pa Mkando, komanso kwa amabizinesi onse amene tazungulira kwa Mkando. Ndofuna ndisimikizire mtundu wa Malawi kunena kuti wa business ameneyi, businessman ameneyi Maiden watisimikizira kunena kuti Comrade Ntanyiwa, ine ndine okondwa chifukwa munabwera kudzakhala nane pansi ndikukambirana nane ndikumvanso za mbali yanga osangomva za mbali imodzi. Choncho ndifuna nditsimikizire kunena kuti Maiden ndi munthu osalakwa. Anthu akhala akuasemera zinyawu ngati zimene zikuchitika ku Chikwawa zija kunena kuti tatha kuluza anthu. Choncho ndimafuna ndikutsimikizireni kunena kuti nonse amene muli ozungulira kwa Mkando, tiyeni tisaope Maiden, tatenga Maiden ngati munthu amene ife tikakhala ndi vuto akatithandize pa vuto lathulo. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Komanso ndimafuna ndikusimikizireni nonse akuchipani cha ku DPP, mukamona Maiden musamone ngati mdani wanu. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa.
mwachangu ndi mangu ndimafuna ndithamange kwambiri ku unduna wa energy, ndimafuna ndithamange ku unduna wa energy kumene kuku Mai Matanga akupangidwa sabotage, kumene kuku Mai Matanga akupangidwa sabotage. Ndakhala ndikuyankhula ngani ya kusowa kwa mafuta kuvuta kwa mafuta mdziko mwathu. Mbali kagulu kanthu ena kamene kakupangisa zimenezi ndicholinga chonena kuti dzina la Peter Mutharika komanso dzina la chipani cha DPP lizikhala likuipa. Choncho ndimafuna ndipemphe Mai Matanga ndi timu yanu mothandizidwa ndi achisale kunena kuti mutigwirire ntchito. Kuluchenza kuli mkulu wina amene dzina lake ndi Gebuza. Mkulu ameneyi akumapita ndikumatenga mafuta kumaika m'madramu ndikumanyamula kumapita nawo ku Mozambiki kukagulisa. Zimene zikupangisa kunena kuti Kuluchenza anthu akuluchenza azidandaula, anthu adera lozungulira Luchenza akapita mma filling station asamapezemo mafuta chifukwa chonena kuti munthu wina akufuna kupanga zokomera iye. Choncho Kuluchenza kuli mkulu ameneyi amene tikunena kuti Gebuza. Mkulu ameneyi amene tikunena kuti Gebuza ndamene akuononga town ya Luchenza posowesa mafuta. Lero nchifukwa chake anthu ambiri akufutika ngani ya mafuta. Ndili komweko ndifuna Mai Matanga muthamangire kusalima. Kusalima kuchitika sabotage ina yolakwika. Kumeneku ngani ya mafuta ikuvuta kwambiri. Ma filling station ambiri akugulisa mafuta mwachinyengo. Mwachisanzo ndisana kazikike kusalima ndifuna ndikukumbuseni Mai Matanga mupite kuchiponde so ku filling station ina kuchiponde kumene kuso kukuchitikaso masabotage. Anthu akulephera kupeza mafuta, anthu akapita akupeza mafuta diesel, petrol, parafini kulibe chifukwa chonoti anthu ena akuzikundikira. Ndipite kusalima kumeneku kusalima mukuyenereka kuti mukatulukireko chifukwa chonena kuti mafuta kuboma la kusalima ma filling station ngati awa filling station ya Tutulas pakafika mafuta akusunga mafuta almost 35,000 liters kusungira tamutamu komanso kusungira sawasawa. 20,000 liters akumamsungira sawasawa ndipo 15,000 liters akumamsungira tamutamu. Choncho anthuwa akumapezanso noti aika mafuta amagalimoto m'madramu ndipo kukumabwera Maburundiwa ndamene akumapita kukatenga mafuta acha ndikukasunga ku nyumba kwawo tamutamu ndi sawasawa akubwera ndi usiku ndikumakatenga mafuta amenewa. Zimene zikupangisa kunena kuti boma la salima mafuta azisowa pafupi chifukwa cha anthu ena osikundikira ongoganiza za iwo okha. Choncho aboma timafuna mutithandizire asawasawa atamutamu ndamene akupangisa kunena kuti mafuta azisowa. Ngati paliso mkulu wina amene ali connected ndi kusowa kwa mafutaku kuchoka kuboma, ife ali Mpopo FM tibwera tiruza dziko kunena kuti kusowa kwa mafutaku zikumukhuzanso wakuti. Choncho ndimafuna ndithokoze filling station ya Papetu Road. Mukugwira ntchito yanu motamandika, simukulola za chinyengo, ndipo ngati kusalima kuli filling station imene mukapita simukapeza mafuta atha anthu akugula moyenereka ndi Papetu Road. Ndipo filling station ina kumenenso kuchitikaso zakatangale imene ili paka Mbwiri kumenenso amene wasawasawa akumasungiridwa mafuta muzigubu. Choncho ndikufuna ndipemphe
Norman Chisale komanso Mai Matanga kunena kuti nkhani imeneyi mukufunika mutamange filling station imene mumo mafuta ku Malawi aliko koma anthu ena akumasoyesa dala mafutawa ndikumakasunga m'manyumba mwawo ndikuti anthu ena amene amagula mafuta mochepekedwa azifutika. Rimpopo FM tionesesa kunena kuti nonse amene mukuba ndikumakasunga mafuta m'manyumba tikululani ndipo tipita m'manyumba mwanumo nda polisi tikatenga mafuta amenewo. Adiveza koma otsala osadani osafoka kabanizi kwanje olomwe onse ipani aliyese amene ali ndi mkazi wake kumakuloti amene tamanga ife ipani odziwe kuti nkhondoyi iwo kayipanga kuti watenga munthu aliyese ndiye kuti wasiyoze bale wawo kunoko polisi tentani ichokepo panopa ichipongwe chimenechi chipitala kwa chani kuti ozilisakasaka ifeyo mmalo moyendetsa boma zimenezo. Chaka chwawitsa chaka chosewalika mse mutendere sauno secherema wafanga tichiweto Amalawi tonse unosalota acherema sakana vera ndege yawo chotaziwa naimbira kuti manjareno chikangawa watitengera cherema watu iwe watezea manjakosi pamene ndikufuna kutuluka pa programu yanga ya nkhanga zaona ndikufuna ndibwere ndi nkhani imene yokhuzana ndi Mai Jenny Ansah. Mai Jenny Ansah kwa nthawi yoyamba abwera ndikuyankhula ku mtundu ya Malawi nkhani yokhuzana ndi drone. Nkhani imene ndiyomvetsa chisoni, sindikudziwa kunena kuti drone imene ija ikanakapezeka pa nyumba pa imodzi mwa nduna zathu chikanachitika ndi chani. Ndizomvetsa chisoni a Malawi kunena kuti nyamata amene anagwidwa ndi drone uja tinakuwuzani kuti anazaululanso azake ena. Tikuyankhula pano anthu amene aja sali mdziko la Malawi anathawisidwa. Tikunena pano anyamata amene aja anathawisidwa.
kodi zimenezi zikanachitikira imodzi mwa nduna zathu kapena MP wathu anyamata amene aja lero sibwezi tikunena zonena kuti anasekeredwa ali kundende. Aboma tithandizeni, aboma tithandizeni. My Jenny Answer and the Vice President wa dziko izi zizingotikumbutsanso nthawi ya Chilima. Tiyeni tiziphunzira zinthu zikamachitika, tiyeni ngati tasankhidwa udindo wathu tiyeni tiulemekeze, tizimva kukoma udindowo ngati mmene akumvera achisale kukoma pa maudindo amene ali nawo. Tiyeni tikhale ngati achisale amene amayankhula kunena kuti ine olo mutatenga maudindo ena onse koma kundisira wa bodyguardiwu womuyang'anira Peter Mutharikayi, ine mtima wanga uzayera chifukwa sindimafuna kuti anthu ena azampange chipongwe APM. Tiyeni tikhale ngati achisale okhutitsidwa ndi zimene ife tili nazo. Aliyense udindo umene anapasidwa kandu wa unduna kandu wa MP, tatiyeni tikhutitsidwe. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kwa nthawi yoyamba My Jenny Answer adandaula kwambiri, ndipo tufuna tinene kuti My Jenny Answer tiyeni china chilichonse timusire Mulungu kuti iyeyo akhali Mulungu. Woyipayo zisamsatira nthawi yakeyo ikazakwana. Tiyeni tizilemekeza ntchito nthawi, tiyeni tizilemekeza nthawi tikuyeneka kuilemekeza nthawi zonse tikamakhala Malawi. Limpopo FM ndi Comrade Daniel. Apipingo ngakale kuzikiti Keo Chotatiwa Naindira Pindi Majareno Chikangawa Wachitengera Derema watu iwe Wina waka nandiuza nandikumakuta kuti ndivone kumakuchatira ndike ndade ambuya athana nazo ndike kuti mene ndivone nakulidwa alibopana amene anabwera kudzandiuza anandibeza ndikupemphera ndalamanga we made in fact prostrate on the ground and we prayed. I said thank you Lord for the protection that you have given us. And when we finished that prayer, I heard a knock and they said it would have been drawn. But it wasn't my beer. And it wasn't again. I think that's the truth that ran it away. And I said, one time we must a half a kilometer. And I did allow it up to the number of kilometers. And I seen us in the sea model. Oh no, I'm there. And I'm clear. People that say it in our life. Ndikufunireni zabwino zonse ya Malawi nonse konse kumene muli munali ndine Comrade Daniel pa Limpopo FM. Tikumanenso chigawo cha kumadzulo. Timofuna kutiendera kuchoka sachoka chotero osasa fika majalano njika yao